Ah, dunsanak, mungkin dunsanak sudah ndak asing lagi kan? Ah, baliau ko tamasuak legendaris ko di Sumatera Barat, sanak. Artis legendaris, sanak. Oh, iya. Ah, siapo cek sanak? Ah, ka awak tanyo-tanyo lo saketek. Awak basobok jo Bang Boy Sandi, ya. Ya. Bang Boy. Oh, dunsanak sadonyo. Ayo. Oke. Abang Boy. Yup. Uye ka batanyo ka Bang Boy mah. Ah, apo tu, Ye? Baa lo sosok seorang Bang Boy kok bisa masuak ka dunia entertain ko, keartisan ko gitu. Masuak? Iyo, kalau ibaratnyo masuak tu berarti bisa kalua, ya, nak? Iyo, ndak masuak lukah. Oh, ndak masuak lukah. Iyo. Oke, sip. Biaso kalau masuak tu bisa kalua, ya. Iyo. Jadi Bang John mah. Eh, Bang John, Bang Boy mah. Ah, tu. Iyo. Oh, baa lo caritonyo Bang Boy kok bisa masuak rekaman, sia nan maajak dulu gitu, baa carito tu bisa Bang Boy jadi artis gitu ah. Eh, nan jaleh maajak pasti urang nah. Ayo. Tu yo urang maajak. Ah, tu. Ah, suka dukanyo, eh, suka duka. Iyo, cubo tatarang saketek biar penonton Uye mah paham lo kan. Dulu dari awalnyo dari musik jalanan. Terus festival-festival. Ado jak urang lai. Diajak urang rekaman, yo. Diajak urang rekaman, yo. Ah, setelah rekaman ko, ndak tahu doh, ado rasaki kironyo manuruik, yo. Ya, tu lah. Iyo, iyo. Akhirnyo masuak, kan? Masuak kiro, yo. Ah, tapi kalua liak. Ndak tu lah masuak, sampai kini masuak taruih, Bang Boy, yo. Ah, itulah kisahnyo Bang Boy ko mah, yo. Jadi sampai kini Bang Boy masih populer dan masih diminati masyarakat banyak Sumatera Barat, khususnyo bahkan sampai ka lua nagari ya, Bang Boy. Alhamdulillah, amin. Iyo. Terima kasih. Tu karya-karya Bang Boy nan sabanyak itu tu kiro-kiro lai hafal ya Bang Boy lai tu? Kadang-kadang hafal, tibo hafal tu hafal mah, tibo indak, indak tu doh. Oh, betul. Tibo hafal, hafal, tibo indak, indak. Iyo. Jawek. Cubolah gaek Jun Lusuak. Iyo, cubolah gaek. Iyo. Jawek luruih je, paniang lawak kan. Awak lugu. Lugu. Iyo. Ndak luka dah. Luka tu ado. Lugu. Luka lugu-lugu kalayak. Ah, iyo, iyo, iyo. Anjul tu cek-cek ngecek minta apo-apo seh. Tak apo-apo seh. Ya, cuman wak, itulah. Mungkin ko ado lo dari rekan-rekan awak atau penonton-penonton awak yang rindu lo sosok Bang Boy gitu kan, Bang Boy Sandi kan. Wak salut juo samo Bang Boy Sandi gitu. Makasih. Ado salut dan samo-samo awaknyo mah. Iyo, pokoknyo wak salut samo Bang Boy. Iyo, samo-samo urang, yo. Samo makan nasi. Ah, jadi walah. Pokoknyo untuk Bang Boy mah. Oke. Sehat, sehat selalu. Pokok panjang-panjang tu Bang Boy. Panjang-panjang. Mano panjang ko? Pokoknyo panjang sehatnyo, panjang suksesnyo, panjang, panjang sakinah mawadah warahmahnyo Joni kan. Ah, bahagia Bang Boy di dunia, sanang pulo di akhirat gitu. Amin ya rabbal alamin. Ah, tu. Dan sebaliknya juga Panjul Iye ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Semoga sukses karirnyo. Amin, amin. Dan tambah meledak. Amin, amin. Kini yo babaso lo wak ka Bang Boy saketek mah. Sapa lo lah penonton-penonton Uye nan rindu jo Bang Boy gitu. Oke, assalamualaikum para pemirsa-pemirsa Uye, Panjul Uye. Ah, semoga Panjul Uye bisa sukses dan tambah melejit, spiral, eh, spiral, viral. Iyo, iyo. Semoga sehat selalu dan tidak kurang satu apapun. Iyo. Batambah sadoalanyo rasaki. Amin. Ah, urang rumah jan tambah lo. Oh, ndak, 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 ndak. Ah, doa untuk penonton Uye, nan rindu ka Bang Boy. Semoga penonton Bang Uye juga sukses selalu dan sehat-sehat selalu. Ah, jan lupo tonton Bang Uye terus. Yo, sanak, jan lupo lo nonton Bang Boy taruih kan. Iyo, kalau Boy Sandi Official. Boy Sandi Official, jan lupo caliak YouTube baliau taruih. Nan rindu jo Bang Boy caliak YouTube baliau. Ah, itu ah. Ah, dan kalau mau kue rayo, ah, datang ke rumah. Ah, datang ke rumah. Ado kue rayo. Ado lah. Alah, iyolah, betul. Dan kini dalam suasana Lebaran ya, maaf, minal aidin wal faizin. Oh, iya, iya, iya. Mohon maaf lahir dan batin. Iya, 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 iya. Oke lah, dunsanak, makasih banyak. Ah, itulah canda tawa kita. Dia jadi sosok Bang Boy ko, jadi dari jalanan sampai ke festival-festival, dan akhirnyo lah jadi artis dan entertainment Sumatera Barat kini ko ya, Bang Boy. Akhirnya jadi-jadian. Ah, ndak ah. Jadi-jadian ko, ndak amuah doh, Bang Boy. Oke, Bang Boy, mungkin Bang Boy dek ka pulang lah ya. Oke. Dek kebetulan basobok lo jo Uye, elok-elok di jalan sampai ke tujuan. Makasih. Ah, iyolah. Mudah-mudahan wak batamu di lain waktu liak. Siap. Iya. Uni buliah dimasuakan ka apo, ka video? Buliah. Buliah, ah, iyo. Mokasih juo buek Uni, istri Bang Boy. Cantik kan, guys? Cantik lah. Kalau ndak cantik, ih. Oke. Iyolah, iyolah. Oke. Oke, makasih banyak, Bang Boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.